çap düşmesinde çevrim kullanamıyor. Şimdi normal bir şekilde biz programımızı yazacağız. Çap düşmesine varana kadar hepsini yazacağız. Program numaramı açtım. O 009 dedi. G97 S2500 M3 takım 0707. Çevirme başladığım çap X60 Z2. Yarıçapta kaldırdığım paso miktarı 1,5, toplamda 3 mm. Geri kaçma miktarı 0.5. Çevrim başlangıç satır numarası 10, bitiş satır numarası 20. Çapta ve boyda finish'e paso bırakmaksızın 0.2 ilerleme ile bu işlemleri yapmaya başladım. İşleyeceğim en küçük çap 2x45 dereceden dolayı 35'te çap 31'e iniyor. 31 çaptan işlemeye başladım. 0 noktama dokundum. X35 virgül C2 Z eksi 15 X52'ye giderken çıkarken Z eksi 20'ye gitti. Z eksi 23'e ilerledi. Bundan sonra X 47'ye düşerken Z eksi 34'e gitti. Orada tabanda bir düzlüğüm var. Z eksi 36'ya ilerledi. X 56'ya çıkarken şöyle ileriye doğru çıkalım. X 56'ya çıkarken Z eksi 46 yaptı. 40 yazmış. X 60'a çıktı.